Við vinnum mjög náið með íslenskum fiskiðnaði í þessum rannsóknarmálum og ef við horfum á hvernig við höfum staðið á þessu, allar rannsóknir okkar eru meira og meira knúnar af þörf í greininni. Það er ekki þörf einstaklingarnir hér að stunda rannsóknar vegna, heldur hvar liggur þörfin út í greininni og þetta hefur við kannski séð mest mismun á milli Íslands og kannski Matís og erlendra fyrirtæki sem er svipað og rekið á okkar. Það horfum við meira kannski á þörf að fá niðurstöður en hérna horfum við miklu meira á að leysa mál fyrir greinina til að vera tilbúið með næstu lausn eftir 1 eða 2 ár þegar maður þurfa á henni að halda. Og fyrirtækin virða okkur og við virðum þeirra framlag og þau hafa verið mjög dugleg íslensk fyrirtæki að koma til okkar og það má kannski ekki síst þakka það að fyrir 10 árum fór á stað hér rannsóknarsjóður sem hét AFS, auki verðmæti sjávarfangs. Að með tilkomu hans að þá hefur þetta samstarf milli Matís og sjávarútvegsgreinarinnar margfaldast og þau verkefni sem fara í gegnum AFS eru fyrst og fremst iðnaðardrifin rannsóknarverkefni. En svo náttúrulega ekki síst líka að hinir rannsóknarsjóðarnir í kringum Matís, eins og með Rannís, rannsóknarsjóður Íslands, að það náttúrulega getum við þá sótt styrki til að stunda grunnrannsóknir og við þurfum að hafa það við hliðina á þessum hagnýtum rannsóknum fyrir greinina. Þannig að samspil Matís greinarinnar, samstarf Matís háskólans er gífurlega mikilvægt. Að við séum að horfa á þetta samspil, fara alla leið nánast frá öflun hráefnisins, þekkja hvenær á árstíma við maður ná í hráefnið, þegar það verðmætast, hvernig að meðhöndla hráefnið borð, hvernig að getum skapað virkilega góða afurð eða gott hráefni sem ég kalla afurð, það er hráefni sem er að fara í vinnsluna og það er síðan hvernig við sköpum síðan afurðir út úr vinnslurásunum, hvað sem heitir flök, ferskflök eða flaggafurðir og svo byggt út á markaðinn. Þannig að Matís kemur allir í virðiskeðjunni með samspil greinarinnar, fyrirtækjanna plús menntunarstofnana eins og háskólann. Hlutverk Matís er að stuðla að aukinni verðmætasköpun í matvæla- og líftækniiðnaði, bættu matvælaöryggi og bættri lýðheilsu.